komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Night Patrol, magasunod sa dili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Mayang gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 17 minutos, karong adlaw, Thursday night, Huwebes, Petsa 30. Mother's Day. Today is payday because tomorrow, no obra, holiday. Huwebes naman kidisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sila liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Aton sini mata kagdurunggan oras sang kagabion ng aton sini nga patrol 2. Aton sini nga crosswind patrol kay na pa nagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mag-responder back to back. Sa aton nga piloto waswas lang, kuno ba yariya lang kon mais. Importante wala lang malisya, aksyon papang, Nixon tahong. Ang update sa mga balita sa national kag international, monitoring centers ng Aksyon Radyo Bacolod,
pang-Webes nga edisyon. Builog nato na puwersa ni Aksyon, Dale Salazar. Opdan makita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa naman ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacara sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din naman ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 14 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Night Patrol. Unang kabayan sa kato, sila kapagpangalagad, ginadurong sa iyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule, anti-tumor, anti-cancer, makabulig ini bato. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Also, ang ini nga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad, ginadurong man sa iyo sa kaluan sa Dr. kakulang sang bite
Nagdumdum ka mo kagabi sa report ni Action Eddie. Ato lang ginpulihan blato lagas, tapos ginpulihan buno kag ginpulihan kastigo. Ato na sa puwabla kahapon nga, ato kagabi blato nga patay bala sa may Bangga Sungi. Circumferential Road, Villamonte. Ato dumay ito kagabi sa report ni Action Eddie. Ato napatay si Freddy Baldilobar. 34 anyos, taga Hacienda Culahaw, galito, Barangay Eustaquio Lopez, Silay. Ang report kag interview naton kay Major Charles Sever, ang hepe sa station number 4, security guard ni siya kuno. Pero may nakakilala ya sa kay Freddy Valdilovar, nga daw warehouse man ni siya. Sa isa ka warehouse nga daw ara sa likod sang BDO. Dira sa may Mabini, Rosario Mabini. Amo ni siya gali ang ginlagas kagabi. Actually ginbantayan ni siya, ginlagas. Basta nga nakalambot na sa may Bangga Sungi. Ang lagsanay halin sa Purok Sabis mong sa Villamonte. Tapos ginbantayan na sa may dira sa nalambot sa may sa may Bangga Sungi, sa may Circumferential Road, Villamonte. Lapit pa sa Sabis na. Motugin pulihan to sa sang sa mga sospitsado, ginpulihan kastigo kag ginbuno. Patay on the spot to kagabi si mo si Baldilobar. Maging respondiran kabi ni Action Eddie. Identify to ang lima ang report to Permiro sa interview namon to gabi ni Action Eddie. Kwanto mong walos la to. Pero lima gali isa to ng lagas. Ang isa sa lima na identify sa pulis naton, amo to si Tata Namyon, ang isa sa lima nga naglagas kag nagbulig kastigo buno. Si Tata ni Namyon, amo ni siya ang nakalalis ni Freddy Baldilobar sa isa ka birthday party dira sa may Sabis. Katalini si Baldilobar, gin-invitar siya sa birthday party sang upo diyan nga sa trabaho nga ma-birthday da sa Sabis. Tining si Tata Namyon, kilala ni ko sa mga taga Sabis, taga Bangga Sungi. Ini si Tata Namyon gulpi na nagsulod sa balay sang birthday da celebrant. Kaya daw nakalalis ni, nakabais ni si Freddy Baldilobar. Likom si balon ni Baldilobar, nagtubar gali kainit ni si Tata Namyon Actually gindulong ni siya sang migo nga si Salvador Posadas, amo ni bala nag-invite sa iya sa birthday. Gindulong ni siya pa mapuli na Eh do may I think may motor ni siya, pero ito gabi, ito motor gabi. No, nga recover. Basi ka sakay sa tricycle na naman. Gindulong siya ni Salvador Posadas. Nga amigo kag upo di ba sa trabaho. Nakibot na si Posadas ni. Nga gindulong yung amigo yang upo sa trabaho. Sa kwarto ka patay sa kwano. Sa igadalan ka Bangga Sungi gabi. Kamot ko follow up by Police Major Charles Sever. Kag naka-establish sila sang identity sa isa sa lima, amo ni si Tata Namyon nga nakabais kagabi sa napatay. Si Tata Namyon gin-operate kagabi sa pulis naton hasta kina sang aga kag nadakpan ni siya dira sa Sabis mismo ni si Tata Namyon kag ara subong sa custodial facilities sang police station number 4. May apat pa subong nga ginapangita sa pulis naton. And I believe nga na-identify na sa police naton tagi sa Tata Namyon nga uda na dakpan ka ina sang aga sa isa ka manhunt kag follow-up operation nga ginhimo sang aton sininga kapulisan. Ikaluoy man to si kaluoy man to si Baldilobar, no? Taga Barangay Ilopez, Panigli. Duwag-bilok bata, inibla mo. Yamak mo na, no? Mapuli ka na nabantayan, pa kayo mo yung pulian kastigo. Worst, kagin buno pa na si gabi. Dako man yung tao si Baldilobar. Galing guro ko ba siguro na tamaan bla inom. Amak mo nga lagsanay halin sa Sabis mo.
nakalambot na sa bangga sungi dati dali sa na corner guro. Doon ako basta sa sobra guro ako pa basta nakados mo una no. Tinabta ni sa sang lima. Kamo nga pinuluyan sa kastigo, kag binuno ang igo sila duwam lang mo. So, depende na sa resulta sa autopsy, may kandak sang soko na nag-responder man to kagabi sa insidente. Sa mo na sila kung di ta mapakta ng panahon, no? Kami nang kabuhi sa tao, do wala na wala bili. Wala na kabilingga ng kabuhi sa tao, no? Sa mo nang nga bagay nga naglalisa lang mo sa dilim na bantayan mo gid siya kag kastiguhon kag bunon. Unti pag pobre patay niyo. Kabataan pa nga gagban ni sining ni sang migo yang si Salvador Posadas ni. At least bisan paano dumainag ta na nga matagaan ni justisya kamatayon ni sang taga barangay Ilopez ni nga si Freddy Baldilubar. Tapos kati nadakpan ka identify ang isa sa 5 nga nadakpan kay sang aga ni Police Major Charles Sever. Hopefully matagaan ni sang justisya sige-sige kag makilala to mga kaupdanan 4 nga kamaupod ni Tata Namyunto para nga bisan paano matagaan ta ustisya ining kamatayon sang isa naton kautod kagabi nga nasapuan patay dira sa mahigad sang dalan highway sang Bangga Sungi Circumferential Road Barangay Villamonte. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Radio! Oy sa aton nga makauturan medyo halong kita magka-aksyon na kay medyo gaulan-ulan sa Bacolod kay nasang hapon mo purting ulan mauntat sa kadali dugay-dugay magbundak naman siya hasta nga nabtan si Rom ang ulan ti subong ka tipon-tipo naman ang galom sa baybay oh. Do ari gid permi gahalin sa baybay ang galom. Although nga may LPA pero forecast to sa pag-asa kagabi di way chance mo bagyo pero ang habagat amo ni ang ang LPA amo ni nagahatag dugang nga puwersa sa bagat nga nagapaulan diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, sa Western Visayas. Ihalom kita sigurado ko tong ulan na halin sang hapon kagabi na natapos sigurado ko may pagbaha-baha ging natabo diri sa Bacolod. Isa sa nabahaan ng akon mansyon. Kulit ta karon mauban man tas patos ni. Laban kita ni sa kwan, laban kita ni sa bunna. Laban kita ni sa ubog naman karon ni. Sila man ta aton mapasmo sini sang dalom-dalom tawon tubig sa kusaran ko. Kung na magsigi-sige lang ulan, sigurado Mayroon din na tagahawak. Tagahawak pa si malumos po tayo na. Yung mga lugar sa Bacolod, di ka na video na nubuan, sigurado ko may tubig. Magdulot ako sa papang sa kung to, sigurado matubog naman to sa takwan sa baha ang patrol to. Check namin si Action Jan Diaz, sitwasyon sa Bacolod. Ito na kung di pagin mga lugar nga may pagbaha ka, may pagdalom sa tubig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Field Report! Exact location sa patrol with Action Jan Diaz. Jan, where are you? Ito na! Ha? Ang buo-buo sa ulan. Sara na? Aray na, rinasa. Itom lang yung galom sa baybay, oh. Hindi, actually, ginulat niya gid ka? Oo. Ang sugod mo gid sang iwata Balbas na dayon? Balbal mas dayon. Ari do masaot, mas papang. Tulutama pa ko to sa rooftop. Tadali ko sigurado maulan gini mo. Kini natunan ka, no, pagaling to sang halimpata sa longga sa GNZ to kayo na. Oo. Buo-buo itong ulan. Nagulo lang sa mga by 9 p.m. Then after sina mga 9:30 sila nga gabi, pag umpisa mo dabaw! Nagiging palampas. Sige ako, nasa subong? Subong na lang, nakatulot-tuliti. Pero sabi, bundak-bundak lang siya. Off and on? Ano pa daw ipapako na pugada. Pugada? Oo, pugada. Pugada mo na, may pwede mo pugada kay mauna sa gulpi na, pag kay may hinay naman lang na. Oo, doon muna sa
tabo ako sa narik. Ang problema lang galing kay frequent, magsiling ka frequent to, ano ba, dugay-dugay, ara na naman. Off and on Off and on, gid siya yan, no? Ang, ano yan, tingin na ito, ganyan pag nakat namon sa ina, bako ito usunod na kaulanaw. Hindi ng lugar nga nagbabaha. Di na mo naman yung area, eh. Like, for example, kaya na may mga portions sa circumferential road. Kalabay ka po sa Imperial Court, sa Barangay 4. Barangay, oo, ano pa gini? Dalong na day. Gali, dalom-dalom na ding area. Kada ulan na kag sige-sige lang, grabe lang baha. Kung di ba pang pa, gatuslaw ang problema, ang dalantig bahagid. Pero ang court niya hindi malabot. Okay, taas lang kuan ang Imperial Court nga sa Dalpin ni Papang. Taas ng level yun Ginano ni Papang? Paborito yun na permi. Paborito yun na? Hindi mo naman sa trahe din na balutsan niya, no? Kaya nang bata, to ka, buo mo nang ulan sa bata, kaya na ay. Aba ka mong dalaga, nagbaha? Oo, why, mangguro may iba nga na may area, nang galing ka bulo baha man eh. Bangan, Rob, nag-isa mong gubalbal, grabe ng baha mo. Kaya wala, sinulutsan tubig, be? May lulutsan sa pero hindi kasarang sang bulyom ka tubig sa bagay, kagdugangan pag ibig basib labarado blang kanal. So yung litro na area na tiluanan na nila ni Sir Jo Marie Vargas ang DRM momong. Oo, doon legal pa nga bulan ka tiluanan ni Sir Jo Marie na. Dari lang gina nagabulo baha pag ito sa Burgos Lacson. Sa kadako sa bulyom ka tubig lang ko siya, hindi masarangan ko siya. Animan. Ang saan mo sa may highway, daw nang papasol ka dyan. Sa una, wala na siya nag-awas tubig. Sumong gawas na ito kung grabe lang itong tubig. Ang buntak kaulan niya daan kaysa doon hindi sobra pa yung sakit lang ma-occupy or rather masulod sa kanal. Basta dyan sa Bacolod, patinan mo gina, 30 sa kauras sa Bacolod ka sige-sige, bahagi na lang niya. Mugid. Like 3 plus may Burgos Lacson Dampi nabaha man? Sa tabok sa Lisbo kayo ng Bakugani sa may ruta tas masalagyan gikan south to north naging actually siguro na doon bura siguro puno na blasulod. Kasi kung may kuwan man, basi may songsong ang buho. Ani, basi brado, bla, pero nagtuga mas na rin. May mga nagabaratos na loob la. Ani, man dito kayo na ang area, may pagburo baha man. Pero dasig naman mag-subside. May ganito may magsaysay araneta, bla. At dito man kayo na, tusmaw mo to sila. Okay, nunubuan na. Tinala ko na dyan ang magsaysay, na nga flyover, bla. Hindi na naging kayo ng dalan at ang mga tamburong. Napumpot nga nga, hindi gapon kasarang ng grabe nga bahat sa dalan. Ani man, pero dari naman ang problema, kita ko sa ang dribla pa sulod, dabla sa gilockdown ng liga nga purok na ipat ko sa kala sa purok. Dadala na permiso ka ba ang Girl Scout? Oo na, kana. Tinga nga, hindi ko bago na tatanong mga tamburong. Pero hindi ko hindi ka kuwan. Hindi kasarang ang tubig na mag-subside. Pero kamay naman nga porson, nga hindi nila masarangan nga maubos, gila tara din na subside ang tubig. Doon na talaman, siguro kayo doon nagligat to kabulan ang kilid sa SRA ginakaya ba da? Subong bot kung nagbaha pa na da? Why na? Pero nga rin isipya nga sa ginlockdown, ginamba mo sa tubangan Girl Scout, nga daw na malad ang tubig. Oo, gani. Amo na tang isagit ka observation man. Nga do dragi ko talman, siguro ka hindi kasarang guro ng kanal, dar guro ka magano sa tanan sa tubig dahil, no? Ito ko dragko sa tamburong na naging butang nila. Sa piyak ya okay, nagidigan do dragi na may isama kaladang sitwasyon. May SRA na yon? Oo, sa SRA. Subong way na. Tingnan lagi dyan sa may tabok na bala ka gasolinahan da. Tubangan, o sa gasolinahan, ay din sa may tubang ka Girl Scout. Dodra na problema, aksyonerek, no? Kay medyo na mulalungam gani ni Ethly Lasero niya magsaysay overpass. Baha man, sayang ang tamburong da. Ani, amo na, kaya nagtabay kami ito pagtulong na mo Black Action Mar. Pagbalik na mo, dra ka magyapon, naglabayan pa na mo ba, ari manimo nga lapot pa ding baklyo? Gani. Damo mga areas, mga bulo baha-baha, ang sa may Libertad kayo na to, man to. Nagbulo baha-baha man to? Oo, sa tubang na sa parkingan, blakan dumanan, Libertad. Akay doon nabuan man na da? Oo, nanubuan na da, aksyonerek. Bangan kokin? Oo na, kana. Agid. Baha ma to? To kayo na. Mo to kayo na, iba nga mga jeep, ang ginobra nila, ginatapik na nila, bla sa may sidewalk, bla sang kokin. Dra na lang pa ba sa kao ng mga pasahero? Kore, para nga hindi mamabasa eh. Hindi magubog sa tubig, bla.
Kadelikado sa mga panahon ang mga ihi, darakon kailaga, darakon ba? Leptospirosis. Leptospirosis ang gwa mo gidi. Oo. Muna dapat ang iba na to nga magkakson. Kag subong lang ang panahon, Oo. ang mga na punong, nabla ko nabi nagtiner nga tubig da sa mga suludlan, dahil pang-ula kadelikado sa dengue. Oo, ang dengue, gid, isa pa na. Okay, ang lamok subong, sa hara na. Garugongrong na naman kong gabi. Bakya mo ng lamok kung gabi. Kung magsirom na blaga, bakya mo ng lamok. Ano kinaamal ka nga bisan tugnaw, dapat may electric pan kagid or may hara gabi, dala katol kisa ginagamit nila. No. Ay, para ano man ang lamok. Para makuan man para maglamatay man O, gani man, kaya siya, wak ka na kapadampa sa lawas mo, no, purula na. Ang lamok, kaya kakalipay, may kuligo. Yan Yan, lapaw. Lapaw, liwat. Kamot mo, bigyan na kung kamot, bigyan ka lagpad lang ka, isang lang katampa. Siling ni Pepper Parsley, niya bag-o na da, ginobra, ginislan, tamburong, patulalan, bahagyapon. Gani. Daw labo nga pang obra sa magsaysayaw. Ano ka dako nga labo na? Labo o gigayaya. Gani. Magabi nila sa kay Ma'am Grace Miton Kausing sa Ito si Ma'am Manville Royal Subdivision, Barangay Panukoy. Ito ka Manville? Oo, si Ma'am Grace Miton Kausing. Ano yung kasing kung Kausing? Kausing, garo na? Ha? Kausing? Kusings? Kausing? Kusings na punta mo. Okay. Daw negro foreigner, ang banas negro. Ma'am, good evening. Ma'am, good evening. Wag kita da, ma'am. Wag kita da, ma'am. Makapit kami da, ma'am. One call away. I'm there, okay. Ma'am Grace Miton Kausings. Good evening, ma'am. Salamat kasi mong pamati di samon sa Action Night Patrol. Salamat in advance. Salamat doon. Lupiyo, dumayara pa. Kita yung ano ko mong boss, ano ka rin eh? Nasa manog ka pasalamat kita perme. Kay Ma'am Grace ko. Ito to Manuel ko sa Silayda, mayang gabi Sabi ko nga rin si Ma'am Grace Foss, bro. Manuel ko sa Sila City. Kag si Ma'am Grace Foss Gani, sabi ko si Ma'am Grace Foss. Kag si Conpegid, si Sir Edwin Pineda. Ay, si Sir Edwin Pineda. Sa New Jersey. Always, si Sir Edwin niya. Oo, may ara, Sir Eric ka. Siya, sila ni Ma'am Grace Miton, kausing so. Na may ara, may ara, Sir Eric ka. Ito, abot ni Permi ni Kwam ang aton nga kwano, taglay, no? Gani, ma'am, ti may ara, matik na ma'am. Ti ma'am, may ara, ma'am, tislabat ka ma'am. Ako kung si mo, masalamat na nga na. Ba't ko sinungalan sang bana ni Ma'am Grace, ha? Oo. Si Juan Tamad, ka pa mati man, no? Juan Tamad? Oo. May sakit tamas. Kaya monitor siya. Pero dyan, nagaulag ka po? Sige pa eh. Ay, Di ba ni chance ko na magulaw ni? Ako ni chance ko nga hindi magulan na? Ha? Di ba ni chance hindi magulan? Mo gidi kayo kagalong magyapon kalangitan to. Gani man. Daw magyakya na kalambiyong may problema kahit hindi ko naman nakasubong mataniyon katulad-talitin na lang. Pero kayo makarekanay na nasa dyan mahulaw na gid. Kapiyar kan ang ulan halin ni permisa din sa baybay no? Baybay gid kay pwede lang. Habagat sa Ililo gurong area to. Habagat gani. Basta habagat ay giba na yung ulan sa baybay. Southwest sa monsoon. Ano na Southwest monsoon? Habagat actually no? Habagat ang amihan na release bukid di ba? Yes. Diyan na siya napupunta yung amihan. Bukid naman ang delikado da mga suba naman. Amo ginanduluto bla? Kaya kisabay gina-control patunas example gina may mga accumulation pa sa babaw tumong. Gani. Dali makapanaog ang tubig ang sarek. Okay, sa sa daludod lang sa may natabot sa Magalyon. Bukan din sa may Mandalagan. Gani. Muna dapat sa itong mga kasunulong-along langgit, no? Nag-text si Ma'am Grace, nag-PM si Ma'am Grace, Ako, no? Yan ang gusto niyo, sir? Gakwan ba si Ma'am Grace? Baga ba man, anong gusto ba? Mama, dito kami dito. Siling ni Jan Ganuhay, Ganson, to kayo mo? Ay, si Jan Ganson, kung di mo sala, pulis ni mo. Ganson. Si Jan, hindi ko ra. Si Jan Ganuda, Ganuhay, Ganson. Niya basi madadaman tada. Sir, may kilala ko yung Sir Ganson. Police sa may station number 7 sa Bunga, sa Firmly sa station number 2. Sino ang Ganson? Oo. Jan Ganuhay Ganson? Hindi ko familiar sa first name, Sir Ganson. Nakilala ko yung... Gauson? Tuloy nga Gauson? Gauson to ya. Gauson to ya. Ang may ito yung... si Police Major Ganson sa una sa Station 5 sa una. Ay, hindi ko familiar. Ara sa mong sa ilog at si Pupulis. Oo,
amigo tama na. Okay. Oh. Pero may kabilanda, no? Sa Victoria City, gali si Kwan, si Kausing Katulay Yunon. Oh, Victoria City. Si Bing Guerrero sa Cartagena, si Palay. Okay. Si Kwan naman niya si Jo Marie Calizo Gomez. Okay. Haraman ka pamati man sa aton. Si dito lang tayo sa Ma'am Causings. Kaya kayo mga Kausing siya kayo sigurado. Kaya ang iba niya pasakay. Pabit-ambit. Good evening, Auxiliary. Upod man kami di, Porok-Urok sa Bulinaw, Barangay 1. Barangay 1? Purok Bulinaw. Purok Bulinaw. Si Ricky Villaros. Maling gabi. Bagita direct. Ngari COVID do. Ambot ka basta nga may mulaton kag Riverside dyan? Mag-update ka sa may mulaton nga area. Oo, kamusta to? Why pag-ibig updates in so far kay do 23 naman na to ka barangay ang lockdown. Kaya sa barangay kag based on recommendations ng Interagency Task Force. Harap na lockdown sa area sang Takuling Action Mag-o ni siya. Okay. Wala pa nato nalabot si Councilor Lady Gles Gonzales Palen. Kaya gabi na sila tapos ng ilab na meeting with Mayor Bing. Okay. Nga subong action ko na face-to-face meeting siya do eh. Zoom na lang ito sa subong meeting. Para sa saton bla? O, gabi na natapos. Pagtawag ko hindi na katutsoy pa sa katapos meeting kay ilang lagi na meetingan ang parte sa Buwas Damlag sa Bacolod sa Gusto, no? Ang ila preparation kaya think may desisyon na ang ila na lang inaplastar nila ano ginang pinakaplano nila actually kaya amo na nga gabi na natapos ko hindi ko na lang guro pagdisturbon si Kapitan huwag na nang naidara buwas na ng saga or buwas hapon actually no? Tuwa na ka lugar eh diba isa ka pala sa St. Francis may harap pag may Purok BM actually ano itong pinakaulitok ng lockdown mo itong Purok BM? Oo BM pero hindi itaran nga Purok ha? Itanan Person na isang BM nga may balay taguro nga may positive yes pagsulod mo kaya iba nga tapos sinibla nga lockdown sa sinang Purok abila bilog nga Purok puro nga siyang Purok amo to ang bakoy na sa St. Francis do isa lang kabalay muna ang budlay sa tao kasi ka budlay mo sa balay Spilingo now kasi ka nga Purok amo ni gin lockdown kaya biro nila bilog nga Purok pro may portion lang portion sa Purok kag gin lockdown nga inang balay nga gin lockdown amo na may COVID hindi kay bilog ang Purok. For example, ang sa Iadra BM, portion lang na. Sa Kabukiran, may portion lang man na. Masagana, portion man. Correct. Alerio, portion man. Ang Golden Village, so portion man. Belay lang ginagani. Bala mo? Hindi, kay Tanan. Tanan. Like there is may Barangay 35 sa Alunan, Baybay na nating area. May portion man na da. Balay lang gid. Sa 27, do portion lang man to, no? Sa Dalan lang ginagsurek do, pila lang kabalay. Sa may area sang Barangay 12 do sa may Purok ano na ganito sa Malipayon do balay naman na di pila ka balay da isa so isa naman blamong ang sa may Barangay 8 lang kagapo report action Eden sila naman to kabalay diri sa may Barangay 8 sa may Purok Fire so ano lang hindi ba tanan kay kung tanan yawan kaya baka iban nga pagsiling nga gin lockdown ang amo nga Purok ang iban nga guluwa da sa Purok nila gingagaw man kuno ka parang hindi man dara sa lockdown hindi portion lang may balay da nga gin lockdown lang ya gani like sa seaside bla hindi ang bagay no na to bilog kuno portion katapusan ang lockdown ng gidya ang portion na do diri lang sa left side ano ginang within the pinaka diameter or radius kay rather gani cover kay kun bilog na like to sa may Purok may mulato naligad bilogin man tumong i-lockdown nila at klaro kito yung bilog kay sobra to 600 ka mga individual gani so ulihin nabatsagan mo guro nilang kabugat sa bulsa kag do ang babang guro nila nga do hindi maganda mo nakatreating iban kay nagpa-test naman sila so mo 23 na lang palatis mag-close monitor ginila actually pero ang ilagin lockdown to yung adalan ando dali sa main road ginila kay para matbalaan nila nga wala may nagalusot kada mo lulutsan na sa may mulaton nga daan Mundo kilobras ng barangay ni Kapitan Ricky Mijares kaya kung sa kapitan lang yan pagkaunti wagit problema ang problema ang nag-obra nga taga-dira kaya di mo wadaan kay ginobra kaya di ka kaobra mong gani munang amlo ganyan ba ko sa iba hindi mga muyo nga may mga lockdown okay kadelikado kabudlay gid budlay mo na like di ikit mo na nga mo ko may lockdown sa Purok mo man ko siya son gid hindi ka magwamong isa pa na saan ba gani kung tiktulos punta nito tampio alagyan mo na nga manugbaka ka sa Tianggit malibot ka pa kaya tikulbahan ka ani kay bisan gani magbakas ang diaksyon ito hindi ka magkapyot sa may tungtungan na akong ginakapitan di ba ka pang laktod mo na bla nagkikisa da mo gid Jackson direct yung mga
Ahway kita, do kalain lang. Tiga bagol. Dani, diyan mo na nga damo ka panawagan. Nablabi nila pag iningisagin ng panawagan, bilang ECQ. Abi yun na namin ng guro. Ano mo na ganyan ba? Kung nga do, hindi guro, ano ba sa gusang ECQ, wala na kaya disiplina sang tanan. Operaro bla, ay kung mag-ECQ black, bugtay, gigurok tabanan. Balik sa kanding Ani, balik sa kandik. Ay, kabudlay. Ito dapat kooperahan lang kita, no? Kaya gamat amat pala nga itong ekonomiya, Gamat-amat na balik ang Balik. ekonomiya. Tapos mabalik pa kami sa ECQ. Guro, hindi ka rin guro kabangon. Ay, ba niya, sige sir, ibalik mo sir sa ECQ. Kanya para may SAP naman ta. Hindi rin nga sakto, ya. Kung gusto nga, yung sapya, di na rin siguro, sa tao, no? Budlay, no? Splingo, no? Pero kung magbayanihan, to ilas, 3, nagkakabalo mo lang ng gobyerno, kung mo, nila, so natulatan lang kita, no? Ano mo na mga kakson, karon nga kami yung patulari kami di Stalom sang Halondumon Tower. Kaulat kung saan no, masigang Halondumon. Huwag pa na matapos. Huwag pa Japon, punder, kiti, mugnaw mo. Huwag pa tapos Huwag pa na matapos construct. Huwag pa, rin pa di Japon ng mga construction materials, so napalibutan pa rin isang sin. Huwag na, kung nadlaw, huwag na ginaobraw. Ginaobraw nila, guro, ito depende ko sa sitwasyon Galing sa panahon, guro Panahon man kay, kung sige mo di obra. Tingala man yung tao doon ng liga, doon yung grupo doon, may pa-Japon. Sige mo na obra, karoon matapos ako si Papa. Ang plasa, kaya ba matapos ka rin, no? Why pa, kasi ba siya po sila pang plastar, kag pang tongtong, dabla, kulaps ang simento nga, kag grain, dabla. Oo. Eh, damo pa na ito yung rubraho, no? Oo. Ibang nga pa mangko, tabi ko nun nila, bala ang iting shit, edi may atop. Why gali, no? Why na atop? Doon design ng lina yan? Amo lagi niya, flat lang ito ya. Abi ko, doon may atop na bla mo. Ang engineer, biklala ko, amigo ko man. Oo. Ang labi ko siya, bakul nga doon, atop pa ning inyo nga, waiting shit, ano, atop pang ita mo nga mo na disenyo nila, da. Ay, ulang, wag ka mapalipdan, pulupungko ko da. Pulupungko, ako mag-init-init Ang waiting shed sa palibot, yung kastoban, back up to 1, yung kakasunod da. Why, ara Japon, to port na sa Japon, timi ara kasi area, waiting shed. I-improve na nila. Improve lang na nila, actually, no? Okay. Naman na, ang karon nga gabi, may mga taxi pa din nagabiyahe, may mga delivery van, kita nga makitaan, nga nagdasot alang area, dari sang Kadoslawa. So na, ato lang na interview, Namyon? Si Namyon tong suspect, actually. Si Namyon, si Tata Namyon. Si Tata Namyon, nagintuhan natin makuhaan sa pagpayag. Na-interview mo siya? Na-interview ko sa para mangin balanse, bantay sa pamakakson ang rin rin Tata Namyon. Sinatiyan to sabi? Subong na lang? Karon balik mo Karon na lang, actually. May interview mo siya? Interview ko na lang sa. Ibantayan nila ko na nung ang sabat na ni Tata Namyon na sa pag-implicate sa ngalan niya da. Kung anong version niya naman ang sa istorya. Muna, mamatian ka ron kay isa ka construction worker. Okay. Antay balita sang ato naman nga interview dito kay nasa station number 4 diri sa Gihapon sa pagbalik report. Nan makaaksyon nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlaw sa mong paguyang ako ng pagdubo. Lang taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz, una sa balito na sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol!
Salamat dyan sa imo sa nga report live dira sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod, balikan na si Action dyan. Sa balik ni nga report, interview sa kay Tata Namyon, isa sa limato bala nga naristo sa ato sa kapulisan sang ginbuno nila ining napatay nga taga-barangay Eustaquio Lopez, Silay City. Ibalaon nila kung ano yung version, kagang side naman sa sining gin-operate kay inasang kagahon o kinakirasang aga sa ato sa kapulisan. Ang observation report na Action Jandia sa Patrol 2, ginadulong si sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Night Patrol. Mayong gabi dira kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Dapat ngor lang Toto Samuel sa Valladolid ha. Sa kay Lorena Mira Antinero, mayong gabi dira. Si Jomong sa Barangay Dumana, no? Pamilya Blanca, ga monitor gid. Siling ni Nosi Ibok. Sa Barangay 27, lockdown kami di. Siling ni Olivia Hulagting. Lani Tolentino, may gabi gid. Again, salamat kay Mr. Mrs. sa Grace Miton Kausing sa dira sa Manbil Royal. Kunti Bedraga monitor sa ato, no? Mga kaparente ko dira sa Dumangas, Iloilo. Kinatamyaw lang ni Danilo Jocampo. Sa Singapore, ginakamusta lang ni Lalit Paktis. Sa Singapore, ay dira nga mga ka-Berks pamilya diri sa syudad sang Bacolod. Si Bing Kiani, ga monitor gid. Siling ni Randy Garcia. Sa Brunei, araman si John Oliveros, ga monitor. Kami ako dira Hardinico Magallanes kag Abahito family watching from Kazakhstan, Artemio Hardinico. Salamat gid. Kay Bungo Labiano, kami ay lang pamilya Labiano kag pamilya Pacheco, kapaurok-urok din. Halong lang aksyon dyan Diaz kay grabe ang ulan. Siling ni Ma'am Grace Miton Kausing. Grijaldo family sa Tangob, alin kay Leslie Gutierrez, kay Valencia Kenneth, naga-monitor gichato. No, ang iban karon naman ha. I-check tayo mga report na gikas sa ito nga mga correspondent. Live report gikas sa Northern Negros, Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Yari si Action Roger Gotig, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, Piscarin. Yes, action direct. May gabi sa mga aksyon sa mga balita gikan diri syudad sa Cadiz. Ginapayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga kinamatarong sini ni ginaligar nga Pastor Joel Pamuso na pakilala man nga Major General ang pag-absuelto sini
sigikan sa kustodiya sa nga kapulisan sa syudad sa Calisco tapos hindi siya pasado alas 5 takna kahapon ang nakagwa bangod man nga may order ang korte bisan pa nga ini siya ang mayara nga kaso na dapat atubangon bangod sining syndicated staff nga gin-file sila bangod mayara nga mark money sa entrapment operation nga na-recover kag subog man ang isa ka granada kag duha ka mga caliber 38 revolver nga na-recover man sa iya sini mga kapdanan sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto sa interview sa Action Radio. Kaya iya actually na rights, no? To post bail for his temporary liberty. So temporary liberty sa niyahatag, no? Kag, pero mga tubang nasa Japon po mga cases ang lalo na sa warrant na tatlo. So, meron na siya obligasyon, no? Na tinanglan niya ito bangon or else pagkapailan sa liwat kaso or pagdagdagan naman sa bagong warrant, no? Okay. So wala na ba sinaro doon na napagit niya cases nga ito bangon niya gigaya diri pagit sa kaadi, separate pagit na siya, no? Atong sa operation yung gigaya, sir? So, separate na yan sa operation order kay ang case natin nga din file. So, ato yan ma-consider siya regular preliminary investigation. So, pasampan pa na sila, tapos i-resolve, no, kung anong outcome sila. So, dagdag na naman nga malatubangon niya, no? So, pag atong ginasiling ko lang ang separate, actually daw, ini wala lang na habol, no? Pero yung next step sigurado, may another case naman siya naman nag-uwa, no? Uy! Nauna ito na. Oo. Okay. Nauna ito na. So ang pag-release sa iya, sir, kay nag-post siya sang bill sa tatlo niya ka mga kaso dito sa Baguio City kay sa Tacloban City. That's why naka-post siya bill diri lang, sir, sa aton sa korte sa Cadiz. Yes, Roger, pwede siya nga diri lang i-post siya bill. Oo. Kag i-submit mo na sa court, kita mismo ma-submit mo na report sa court nga may jurisdiction sa kaso niya. Sa tatlo yagid ka sisipit na kaso. So, inform naman ng court, no, nga naka-post siya sa bailman. Pero ang sa inyo na iya, sir, wala pa na iya, nabato na sa fiscal ang mga information kag mga pag-file sa kaso. Kay silimuto sa una ta interview, gin-inquest na ninyo. O galing kay gin pa kamaayos ang fiscal nga ipatigayon ang preliminary investigation, sir. Yes, Roger. Bali, may security sa case ato nga tatlo pagid. So, amo pa nang alato bangon niya dugang, no? Ang ato lang gitay kinasamlato na proseso. Kasi ang ara sa level na sa prosecutor nato, no? Kaya nga aton teriya, ang obligasyon sa police abi, no? Nga, as long as case, after mag-file na ara na sa level na sa aton prosecutor ang pag-resolve ng probable cause. So, ang papayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto may katanan sila kinamo ang question na sunareka. Ay daw, pamangkot bala pila ka mga pumuluyo. Kung sabagay dyan, ang puros, di mo naman matulungan ka ba naman sa trabaho na nila? Mo gani man. Pero kasi may mga tao, kung saan hindi ka dapat giman patagan. Mo gid mo na nga patagin na ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Hindi sila yan nagalin ang pagpagwa sina kung nagalin mismo sa korte. Correct. Kag wala sila mahimo kasi korte ang nagamando sina kay nagaperma sila dito sa waiver bato nga tawag sini maka-avail sila sa ginatawag nga preliminary investigation sila sila nga kaso. Pero tigin file na iya sa pulis ang kaso galing kay wala pa na iya subong ya ma-resolve tungod nga mayara pa nga preliminary investigation. Correct. So tungod kay napiansa man siya sa iya sila mga kaso na ganaan tebo na nga nagkagwa siya. Kaya tingala lang ang mga pulis kalabanan ang mga pumuluyo kay kalabanan nga daan aksyoner kaya ang mabatian mo bala basta ganun mga granada na interview mo pulis. Sir, may bail na yan, no bail na. Tinga nga, no bail nga. Syndicated staff no bail man. Tinga nga, nakagwa na mo na bala, pero may mga ginasunod man nga proper procedure, proseso. Correct. Ang aton, sila yung judiciary, bala nga system na to na.
kag ilan ay rights pa ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito nga dapat man exercise nila kag yatag man sila sa aton sila nga judicial system action ereka. Hindi mo na ma-question yung decision sa korte kung korte ang magmando sa imo. Mo gani man kati kabalo kita nga kabalo man na sila kung ano ang dapat sundon sa bahin sa aton sila nga layi. Yes. Kati kabalo man kati mga bugada na iya. Ang ina kag inabugada ina nga tolong kung ano development sa kaso. Kag kung ano ang lakas sa kaso. Correct. Ipaibalo man ato lang sunerek sa aton sila nga matapura man tila binigid sa Pumuluyo, Driman sa siyudad sa Cali, sa Sunereca. Tao, klaro, karon sang amon, sinidig City Health Officer, Dr. Maria Victoria Ebanez, atong ginpanik naman sang mga tao, ilabot kay ina, pero itong nagligad nga Martes sa Sunerec nga sa diin, may ara nga gin-pick up sila dari sa may bahin sang Purak Baybay, Barangay Daga, kahit kung may ara gay na kwaon ang ato ang DRMO ang SOP gid sila nga dapat kinahanglan gid sila magsuksok sa ila sila nga personal protective equipment. Correct. Di ko ba mo na ganing itsura bala sang manaog sa ambulance tapos naka PPE nga daw astronaut. Ate ang mga tao man nga sila nga positive na to. Ang gikuha pero kali gin-explicar ni Dr. Maria Victoria Ebanez nga hindi positive ang gikuha dito, positive sa COVID. Kundi nga gikuha lang kaya tungod nga nagalin ini sa siyudad sa Victoria sa rapid test ang company nga ginobrahan. Pagkatapos nga nag-reactive gin-advise sa company mapuli lang anay kag magpa-quarantine kag ginigani nga persona mo man ang palambot siya minsay mismo pagiman sa social media sa bahin sa nga bilis kadisog yun kadisnon nga Facebook page kag nga nagahangyo sa katay mapa-quarantine siya sa gikatuan dito sa Intelligence Task Force dito sa lokal kapag tapos gini-evaluate kasi may upod siya nga senior citizen kag nagkabusong. That is why nga tigin kuha siya pero sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ebanez sa ato interview. Bali may arak ng naging pick up there, pero ang hindi po yung hambal na positive sa COVID. Bali, ining pick up namon, ba siya sa Victoria City, sa pribado nga kompanya. Tapos yung ila company nag-conduct ng rapid test. Okay. So, pag-conduct ng rapid test, nag-reactive ang iyang rapid test. Amo na nga gin-advise sa nga papuli kag mag-quarantine kag magpa-swab. So, ang natabo sila actually, wala kami ni kabalo. May nag-message siya sa Bilis Cadiz, sila nga webpage, na nag-inform sa amon nga muna. That's why ang Lunes ang gabi, pangita din sa amon midwife kasi po ang isa kakagawad sa daga. Pag nakita nila nga sa may Purak Baybay. So, immediately in-interview, nakita naman na may upod siya nga busong sa balay, gusto daw may tigulang pa. Yung pick up na lang siya namon. Kasi usually, ginanghalin bila sa mga pasapanay or bisan sa bakulod na nga, subong strict home quarantine ta lang niya mo. Galing kaya nila, nag-reactive yung rapid test. Tapos, may upod siya nga mga immunocompromised. Amo na pick up na lang siya kagimbalin sa St. Andrews. So, ang swab test kaya nagipatigayan man ang Sunerec sa St. Andrew, kalakip sila kami 45 ka mga yara pa karoon ka quarantine sa St. Andrew mo. Sa St. Andrew Park Place dari sa Amon, sa Siyudad sa Cadiz. Sa Siyudad sa Cadiz ka pabilin nga mayara nga actually 21, no? Ka mga nag-positive pero ang napulo naka-recover na kag ang 11 iya mo ning active sa karon. So ginklaro man ni Dr. Maria Victoria Ebanez nga wala sang local transmission diri sa siyudad sa Cadiz kay man nagwa kuno sa isa ka print media nga may local transmission. Sila nga hindi kay baloka tong authorized person outside residence sa tong Apor sa tong July 4 nga nagalin dito sa may Lapu-Lapu City nga nag-motor lang siya pakadto dire kay bakasyon siya ang
atong apor kung may gibatyag siya pagkatapos ng report sa barangay at then kikatuan sa barangay tungod nga symptoms ang COVID ang iya sining ginabatyag gin-isolate siya. So pagkatapos nga ini siya ang nag-positive sa isa na ito ka lugar nagitingob man to ang iya sining osang swab test sigari ang iya man to nga mga pamilya nga apat sila gintingob sila sa isang room sa St. Andrew. Pag positive yan, positive man ito tanan na Sunareka. So pag positive siya ito sa apat, mahal mo ito nga daw report na may local transmission. But actually, hindi local transmission. Although nga dira man ito naglaton ang COVID, pero wala sa gwa, kundi ara sa isolation center. Naglaton ang COVID. Gagin klaro man ng Dr. Maria Victoria Ibanez, kaya itong nobya, itong apor nga ginapitan niya ito sa may syudad sa Sagay, sila niya nag-negative ato ang nobya. Kaya mo itong unang ikantoan, gisining isa ka ni Bini mo. Sa iya na yung nobya to, ito yung amay ito kagang nobya, gin quarantine man ito syudad sa Sagay. Pero kaya ina, gin confirm ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga ang amo nga nobya kagang amay, nag-negative na to. Ini naman ang apat, dala sining apor. Ang apor naka-recover na siya mo sa patient number 4. Kag ang patient number 8 nga yaman sining pamilya. So may duwan na lang siya ka pamilya nga nagapamirin pagkaroon nga positive nakulat ang repeat test agad nga mabalaan kon bala negative Japon o kon positive action ereka. So mga adlaw nagpanik naman. So ang mga tao kay man ang SM hypermarket na syudad sa Cadiz, may isa dito sa sulod nga daw nagdubo ang aksiyonere kaya nga blood sugar, daw nag-collapse siya. Pag-collapse, report man diri sa City Health Office, so isop man sigapon nga gin-responderan sa kamon diri nga create kag sang City Disaster Restoration Management Office. Ang mga nagasakay sa ambulance, kundi nag-sok-sok naman sang personal protective equipment. So, pag-abot dito sulod, dati, nagpanik naman mga tao, kaya ito kung collapse negative, naman kung positive. So, ginaklaro, subong, ginapaibalot sa nan, nga mapumuluyo sila sa Cadiz, kag labi na gid sa mga malapit man nga mga sa banwa kag syudad, sa mga munisipalidad, nga wala sang kamatuoran, ina nagalagaw, may balita nga, may positibo COVID-19 patient yung ikuha sa SM alas 11 kay na sa ngaga. Sining adlaw kaya ang pasyente iya giresponderan lang to tungod man nga ini siya ang nagbatyag tungod nga nagdubo ang iya sining blood sugar ka nag-collapse siya. So wala ato iya sa simptomas ang COVID. Nagasok-sok lang sa personal protective equipment ang mga personnel bala nga nagsugat dito. Bangod kay amo ini ang standard operating procedure kaya dapat ipatuman gid sa Cadiz City Health Office action erect. So kabait pa agati sabagay kay kung si Mayor Salvador Madigis kalti ba magaling ako na magpanik kay kumapahimunong kay kung wala sa kasmon ni pag gusto lang lagaw bla. No? So kung maya mo ni kanay way makanto sa SM galing kate mo na ito pag down lang ang ekonomiya way negosyo. Correct. Kaya mo na nga daw, kinalaman kung ano lang yung real score sa balita, amo lamang ang ipagwa action ereka. So, parte mo rin madula nga report, medyo, way na ito toke kay nakon bala, pila kabilog naman ang nadakpan sa mga wala naga-face mask, nag-baylar naman sang aton sinesta sa protocol bala sang GCQ, kung sang modified GCQ. Ate kuan man Japon ayon man Japon ang aton sini nga quarantine protocol action ereka. Mga balita nga aton sini gituto ka ba daway kita tabi tariwat na si Cap Madali Diaz si Mr. Jonathan Diaz pumatisa tututod Juli libasan ko kay Parinoy manggubat na mabanasa kay Pare William Prias kay Ma'am Gina Pare George Gonzaga nga nagapamati man sa ato na muman si Fiscal Maido kag si Ma'am Lini Lin kon Lini Maido nga mo nga parole and provision officer kay nagapamati isa to kay si Pare Joseph Yanson. Report gikan sa syudad sa Carizona sa balita o na sa aksyon. Ini sa aksyon from their good report. Sa Bacolod, aksyon!
Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Night Patrol! Salamat kit Aksyon Roger Goteb live report kika sa masyudad sa Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Goteb giradurong sa kalawan sa DTX 500 capsule para nga maging kompleto ang iyong nga management sa Liberty Talks. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May detoxifying compounds, nagatinlo sa ato nga dugo kagatay, may mga active ingredients, phytochemicals,
sa kay Nals Parcon Ligarde, sa kay Uli Prado Gargaritano. Watching from Las Peñas, greet ko lang pamilya Arbias, Kagridondo. Alin kay Jomar Arbias, Redondo. Managa porok-orokit. Sino na yung manggubat sang Rubilio taxi Nang parking na kay siling niya, maparking na ta kay Kuana. Korpyo. Ay, puwerte Korpyo. Kanya ko sa Barangay Concepcion Tarisay, kabataan ko, John Ray, John Paul, Tita Nining, Kuoy, kagtanan nga Britannia family. Yung kay Jing Britannia ang panamya. Sir Edwin Pineda, mayang kabigid, kagbaylo na kapag paurok-urok. Alin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, Tambon Forte, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Action! Night Patrol! Field Report! Dari sa Aksyon Tambon Forte, line number 3 sa report. Tam, good evening, please come in. Yes, Action Eric, isa naman niya ka persona dakop sang bypass operation patigayon niya sa Escalante City, Pinti sa pagpamuno ni Police Major Hiljan Bispe kahapon nga adlaw Hulyo 28, tuig 2020, pasado alauna 20 sang hapon sa isa naman niya ka persona sa market side ini sa bypass Barangay Old Poblacion, Escalante City. Ang persona mo si Russell Siasico E. Villaseran, 27 anyos, single, residente sang Purok, Bangkiling, Barangay Old Poblacion, Siyudad sang Escalante, kaga street level individual ini siya action direct kahapon kaga gin-operate ini siya sang operatiba iya sang katapo sang Escalante City Pinti kag nakuha sa iya action direct posisyon ng control ang napulo tanan ka mga sasi sa ginasuspitsuhan iya nga siya bo dala na ang bypass item kag isa ka 1,000 piso bill ang bypass money kag ang nakuha sa iya action direct ining napulo ka mga sasi ginabuluban pa iya nagabugat kang 0 o kon 0.26 kag na estimate market value nga 1,768 pesos kag subong ining suspitado action direct hunong sa custodial facility sang Escalante City Pinti kag magapangatubang sa pag-violar iya sang Republic Act 9165 kag sulod action direct sa Section 5, Section 11 kag Section 12 mga paraphernalia pagini action direct nga nakuha sa iya kag subong amuning suspitado tiga pulo pahuway kag nagakos sa mabugnaw nga rihas sang Escalante City PNP. Sabi lang natin sing mayugid nga gabi Pastor Danilo sa Panta sa Banwa sang Morsio upod siya Panimalay nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol kasi gabi. Gikan diri siyudad sa Sagaya, Action Tamon 40 nga-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Tamon Forte sa imong report. Ang balita ng Aksyon Tamon Forte ginatulong siya sa Kalaban San Santon Plus sa Coffee Mix. Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports!
Action Percival, Villamor sa report first. May gabitis kami. Mayong gabi aksyon ay subong man sa aton nga mga suki nga palaknak aksyon night patrol. Bypass operation ginkandak sang Philippine Drug Enforcement Unit Region 6 NOPO together with Bago City PNP kag ang alert team nag-joint sini sang bypass operation mga alauna sang hapon dito sa Block 10, Lock 10, Pistos, sang San Esteban Village, Barangay Lagasan, Bago City. Ang ining operation ginaupdan ini ni Police Major John Joel Batos-Batosan, Chief of Police sang Bago City, nag-conduct sang bypass operation. Ang apat nga gina-bypass ang aton kapulisan ginkilala dire ang una nga si Julie Ann Diuca e Villanueva kag ini siya pumuluyo sa Block 10, Lot 10, Pisto, San Esteban Village, Barangay Lagasan, Bago City. Ini si Julian Action na Eric na baklan sang atong Porsche buyer sang isa ka hit cell transparent plastic sachet containing suspected shabu. Kag na-recover pagid sa iya position kag control ang duwa kapagid kagagmay nga hit cell plastic transparent suspected shabu kag may tatlo dire action Eric nga dako nga pinutos dako nga pinutos sang suspected shabu kag na-recover sa iya ang 100 piso bill nga naga 500 tag isa ka gatos ang kwarta nga amo ang gigamit sa pagbaypas sa iya kag nag-recover sa iya ang isa man ka 500 piso nga amo ang iyagid nga kwarta action Eric kag ang isa sina direng upod niya ang iya nga kalib-in partner ngin kilala naman sa kay Richard Porcel E. Alcon. Richard Porcel E. Alcon, kag pumuluyo man sa sinambit naton nga lugar, nakuha sa kay Richard Falcon ang 5 ka hit-cell small plastic sachet containing suspected shabu. Nakuha ini sa iyang live-in partner nga lalaki. Ang isa pa ginadiri nga ginkilala naman sa kaya Viron Tagumilya Garaygay. Tagumilya Garaygay kaga pumuluyo man sa inambit naton nga lugar, nakuha sa iya action Eric ang apat ka hit cell transparent suspected shabu ka na recover sang aton kapulisan sa kaya Viron Tagumilya Garaygay. Kagang isa sina dire action Eric pagid na recover kag nakilala dire sa kay Jeffrey D. Isos Isichon, pumuluyo sa inambit naton man nga lugar. Nakuha sa iya ang 3 ka putos nga gagmay nga hit cell transparent suspected shabu kag isa ka toter action Eric nakuha sa iya ang isa ka toter improvised toter sa kay Jeffrey D. Isos Isichon. Karon ini ang apat action Eric nagapangatubang sa Republic Act 9165 sa kaso sang Dangerous Drug Act 2002. Karon ini ang apat ara sa custodial facilities sang Bago City kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sa ila. So laton tani kung i-file sang aton kapulisan ang kaso sa apat nga nadakpan pinaagi sa bypass operation sang aton PDEA kag ang Bago City PNP. Report live gikan diri sa Bago City PNP para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor ng report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Action Percival Villamor report live gikan sa may Central Negros. Leticia Pastrana maayong gabi sa kay Jude Gales Makawiwili sa kay Dona Riston Gumban sa Purok Santor Barangay Madalagan ara si Eli Asturias, si Mr. Mrs. Frankie Alwado, kamonitor man sila ni Rambil Ogatis Hanoy, gapaurok-urok ida. Rebecca Makapagong Buenavista, pa-check attendance man siya. Si Erwin Ancheta, may gabigid, Toto Erwin Ancheta, sa kay Dennis Richard Tiboroma, gapaurok-urok ida.
Magabalik ang news nga patutunan when we come back. Balik ang report sa Patrol 1. Pagkatapos lang, kato sa importante nga mga pahibalo. Ginatamyaw talandira sang happy birthday sa kay kumpare ko John Solinap, ha. Nagahiwa sa kadlawan karong adlaw gid si kumpare ta John Solinap. Paring John Solinap, happy birthday sa halin sa mga RG Soul, roping kag Bender Boys sa siyudad sa La Carlota. Alin man kay kumpare ta Ronalyn Solinap and Kids. Paring John Solinap, happy birthday. Ang gabi nila kay Heaven, boga monitor sa to Heaven, no? Si Jocelyn Calamaan, si Bobby Muñoz, Santa Lisa, may gabi gid. Sa kay Jose Mongcal Torilla, sino pa? Si Temi Torbila, Russell Yo Villanueva, check attendance lang. Si Jocelyn Aresibita Ulak, good evening. Pamilya ko sa barangay Bakong, Bago City. Tinatamya ko lang halin sa Malaysia. Si Jeron Landil Luhan, Shelmay Alilain Catalan, good evening. Si Marisol Ticao Araman, si Reka Joy Cambil dala sa SMDI Pasig Suzuki, greetings SMDI Shopping. Jessery Galvez Bangkalan City, tamya ko lang si Fritz Perez. From Parauno Talok, Bago City, Rafi Libran. Rogelio Barcasi, may gabi. Sa kay Jory Wanisa, bao nagpaurok-urok ito. Si Johnny Wanisa. Barangay Estiparia, tamya ko lang si Jerry Tingson, Kagagawad Gary Ichaus. Alin kay Veronica Balyados Ichaus. Rogelio Barcasi, aragin siya. Si Jerry Hilogo, may gabigid, gapaurok-urok. Kativer. Sa kay Marilyn Mendoza Trangunan, tamyaw lang ang Mendoza Trangunan family sa Central Maaw. Soseta Nansan, sa kay Ronald Florentino, gapaurok-urok gid. Robani Dokto, may gabidira kay Robani Dokto, sa kay Yuli Bihag, Jocelyn Liboon Dispoho, sa kay Butchi Muya, sa kay Chloe Magbanwa, sa kay Ramiro Montines Aplaon, ara sa Victorias, no? Pamati sa ton. Joanny Mel sang Victorina Heights, may gabi. Connie Avilio Mata, sa kay Jofil Natabio, from Madalag Aklan. Tamiya ko lang pamilya Natabio. Gapaurok-urok din, no? Sa atong sini palatuntunan, no? Si Dulce Harjo Pakalinga, tamiya ko lang sa may Central Hawaiian. Kay former kagawad Agustin Balayoga sang Panokoy, may gabigid. Kag mayroon dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol, no? Mayroon dira nga pamati pamati sa aton sininga palatuntunan. Sammy Roger Awing, may gabi. Kay Leticia Pastrana, nagapaurok-urok kid pamati diri sa inyo palatuntunan. Ayos! Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtulog
patuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa atong lakad balikan sa Aksyon John Diaz sa final report sa ato sa nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon John Diaz sa Patrol, John, Pisgamak. So, nagkikatuan na ito ng Station 4 kaina, kaya nakuha kita sa statement ni Jenor Namion, alias Tata Namion. Legal ang edad, hindi siya nagatabaho sa isa ka marketing company, mismo sa may syudad sang Bacolod. Hindi siya ang isa ang mga persona nga nitudlo responsable sa likod sa pagbuno patay. Isa ka security kanya kapitra sa area sa Parok Sabis, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ining biktima, si Freddy Valdilovar.
No, dari kay nami yung action, Eric, nga wala na sa kuno yung nagkakastigo o kung buno man sining kay Baldi Lovar. Ang balda rin niya, aminado siya nga sang ginalinan sang gamo, umong ginagda ini sa sang isa ka persona, nga wala niya ginpangalanan action, Eric, nagsulod sa isang tuka party. Alay na lang kuno nga nagtindog, ining si Baldi Lovar, gintapungol sa tang antes pa sa kita pungol ano ni sa gingapos ang duwa kay ban pang persona na wala niya makilalaan tapos mo tubay gintapungol sa Surerek natumba ini siya apang hinari na lang may nagsinggitan do nagapakay isang bulig ang mga tambay abis palibot do medyo damo man kuno dinalagan kadto sa lugar ining si Baldi Lovar ang nagwa naman ini sa Surerek nagdalagan gwa to po nakalabot sa kusari ini sa na takpan o kunabin na pikuta sa mga wala pa makilalaan mga persona ligar ging kastigo kaging buno pero according din kay namion wala sa kabalo kung nung natabo din kay Baldi Lovar kinakitaan niya na lang nga nagdalagan ini pagwa action Eric yari siya sa atong interview amo to sir nga ano na ingagad nila ako inom din kaya gani una ito kay sa may tiyanggi gilakat lang ko ako isa oo bali pagabot sina gaano ka lang wala gilakat lang ko yung bali mi na igagad siya ako haling sobrahan okay ano brama sa galyon ano na galyon enterprise sa cellphone lang kaya sa construction ko sa construction kami gahandol sa construction okay pagabot mo sa area ginagad lang nila mainom bro nakainom na kami sa piyak na tiyanggi kay migo ko nagagi kay mabiyahe niya bla malakat sila ako ng isa puli so meaning nagsulod ka man inagbayan ka ano masulod hindi ingagad lang nila pasulod tapos nag-upod ka sa ila tapos nakainom na ka mo or wala pa sila ako nakainom na ko sa guwaya pero sila nakainuman hindi dito ka na pag-abot nyo nag-upod ka na inom or wala pa kung sugod inom nasugod na sila ya inom niya ikaw yung wala pa ka inom dito hindi wala rin pag sa agad nila simo pag sulod nakatiksim ka na wala na ko paano dumdum okay anong rason yung sumbag kaniya wala ako kabalo basta golpe ka lang isang bag. Oo, tumindog sa kaging ang bala niya kagamay mo, yung duging ano ko nila doon la. Mas kayong gapos ko nila doon sa likod. May nagapos sa imo? Oo. Pinakabilog? Dua. Tapos, sino nagsumbag? Siya to yung ano. Ang napatay? Oo. Tapos, ano doon ginimo mo? Wala ako kabalo na ano sila ya. Tapos nagsunod ko ya siya ila. Wala, nangayo ka bulig, ano man? Nagano kay nga ubulig kay ginapulihan ko sila ni singgit blaw. Ya bulig ginaano ko din ginapulihan. Diba sa may nakabatik garong mga ano. Amo to nga nagamo na. Amo to nga nagamo na. So meaning ang labot mo silingon wala kaya nagbuno, wala ko buno. Wala ko nakita ang sinugbuno. Okay. So na Eric mo na nga kaway sa pagpayag diri. Inami on sa atong interview dito mismo sa Matangaras sa sulod sa Zelda sang station number 4. Hindi na yan nga siya kanong kabuno kasi kakastigo. O hindi na yak Surerek. Sige. Pag wala ya pang kulo nakiladaan ang mga nagbuno man o nagkastigo diri. Itagikan sa patrol at taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Aksyon Night Patrol! Salamat dyan! There you have it, akabukusan nga papalaga sa Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Magata ko pinitiporaryo balik ini buwas Biyernes, sugod alas 10, tub-tub alas 11. Ato sa mga patrol ang unit reporters in action nga napalaga kung kami sa action Roger Gutib, action Percival Villamor, Tamon Forte, Stepe Presquito, John Diaz. Action Papangnik Sutama at piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Dale Salazar, technical partner, studio A, broadcast engineer, Oliver Pason, backup, security guard, Tunog Banwa, back-to-back kay security guard, company with IT expert, Action JM Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sulasang Bago, si broadcast engineer, Bernie Vilacara sa Batang Suay, back-to-back kay security guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action Rona Magbanwa, production chief news director, Action Rex Cantong, yung alagad ang Urbana Action ay patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsasabihin nga, Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipata, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dahil kami,
dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!